Gasa, iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan kada kayo ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa, iti biyak. Presi, ay-ayatan ka unay-unay. Amunday ta. Juan, marignak ka na pudno ka kanya. Ngam Ruel, kasanon ti aginam. Pudno nga adda anak mi ni Jessa. Ngam kinapudno na. Agaw-awit aklaan kan kuha na para itubing. Ngam saan ko ngay ayatan ni Jessa? Patyan na kuma. Si kate ay-ayatek, Presi. Agyaman ak nukas na. Nukas na matlaang. Kasaritam ko man ni Jessa. Tati ubing laangan ti ikam iti sustento. Ha? Maawatan na kumano apay akasta tinaibaga. Wen, maawatan ka? Dumteng to da ita. Sanpay nga ita. Umadanin. Anya kamatan, Ruel? Intex kumatkan ka, amasapa ka nga agawit. Ngam apay nga itakalaang. Ha? Imbagak lang nga rudan, nga adda tirikrik naan ni baby. Ngam kaslaawan lakan ka. Narabyanak nga rod ta nag-overtime makiti trabaho. Gan apay nga minaya. Adda inasikasok nga rod. Ay, kanayon akasta. Ag-overtime ka, no ag-overtime ka. Ngam no maipapan kumamot tan iti anak ta. Ikam kumamot iti oras, Ay. Tayta ka manin ako na akon. Di ka makawaawat. Anya? Syakpay at talaga ti saan ang makawaawat? Makapaasar ti kastoy. Uray anya ta ramidag amang i-explain. Di mo matlat ta mauawatan. Anya? Awan nga rod ti rabii, asaan kami nga agsinongbat kini Ruel? Apay nga, friend. Kasanumat ngamin. Awan apulos ti oras na kada kami nga agina. Ha? Kanayon na nga irason ti trabaho na. Ay, una yung ti amat anak mo. Di na panunutan anapatag, ti may papay nga oras iti anak. Uwan nga rod. Ngam awan mat. Di na panunutan. Pampanunutak nga rod. Nga addan sa ti saan anasaya at nga aramidan na. Ha? Apay anak ko nam ti kasta. Wala. Taawan lang nga rodon ti oras na kada kami nga agina. Ngam no sumangpat. Ti mo't cellphone na lata ti mingmingmingan na. Di na pa'y maibatan. Kan umanisang nga agchat-chat. Ay sons, daytan Jessa. Nasken apaliiwa manaimbag day dyan well. Dayta ti science nga dati saan anasayat nga aramidan na. Kunakbutkin ka pare. Sarda nga mo day tangar aramidan. Ha? Kasano ngay numamuan ni Jessa day tangar aramid mo? Pare, awan laban ni Jessa. Gaputa umunay ta amin. Saan kami mo ta nagkalaysa? Anya? Saan kayo ang nagkalaysa? Ngam adda anak nyo? Awan maraminak pare. Ta saan kumot ngay ayatan ni Jessa? Ni Presi tay ayatak. Kat nagaw awidak ijayan ni Jessa. Kapula ang iti anak mi, pare. Anya? Ay na pare. No para kanyak. Unfair mo't piman iti part ni Jessa dahi tangar aramidam. Ha? No kastamot lang. Kasaritam iti nasaya. Tapno saan amang namnamakin ta? Dumteng to da ita pare. Saan pa nga ita? Ay, jak ammo no niya ti pampanunutan pare. Awan makunak ka ni Jessa. Ngam no apay mo't nga isuksukat mo. Kailangan nga nagawid ka. Di ka lata nagyan ijay ayan ti trabaho. Ta nag-overtime ka, aginggat kay kayat mo. Anya? Kanayon mong
nga irason di trabaho. Tagayam, addasan anasaya at nga aramidan. Anya ka din day tayo ibagbagam si ka Jessa. Di kan makapaglibak pa'y. Amok nga adda babaim. Ni Presi. Anya? Sino tinakaibagakin ka iti day ta? Saan nga importante no asino? Ti ibagam kit di. Podno? Tapno ibagakin ka Jessa. Wan, pudno day ta na damag mo. Ngam saan mo nga ibaga ababaik ni Presi? Gaputa saan tamat ang nagkalaysa? Mawatam? Aniya? Tapno mo man niya. Pilpilitak laeng nga agaw awit ditoy. Kan saan aparakin ka, no di kat para laeng iti anak ta. Ha? Ita ana amuam ti maipapankin ni Presi. Awan ti laban mo. Gaputa saan tamat ang nagkalaysa? Mawatam? Anyat pagkurkuranga kini Ruel. Tapno aramida na kanyang tikastoy. Ela, bayamon friend. Tano'y pilpilit mo lang tibagim ko ana. At damat masaktan ka. Mariribo ka na. No anya ti aramida kita. Kasano kami iti anak ko? Kahit mo sa wen, pimanawan ni Ruel iti boarding house yo? Oon, friend. Ay, una yun na siya Ruel. Talaga na ulaw. Saan nga pampanunot? Ay, mala, bayawon, friend. Tinapating kita, kat adakin ka anak mo. Iti ka ano man, sandang agbalin anaragsak iti dayja, Presi. Gusto lang tinaramid mo, Ruel. Toxic ti panagdenayo. No saan mo mat nga ay ayatan? Gusto ka, Presi. Ngam, bayamon. Saan man nga iso ti pagsaritaan ta? Masakit lang ti ulo ka mang pampanunot. O sige, aginana ka nga ron. Amok anabanong ka nagapoy ti trabaho. Mangisagana ak iti pangrabyantan. Agyaman ako na, Presi. Talaga gaya mapinanawa mo na kita ginam, Ruel. On pare. Anya nga ron. Kat saan kumat ngay ayatan ni Jessa? Anya? Agsaysayang kami lang iti panahon nagdenden na. E din to ta saan kumat ngay ayatan. Ha? So, pimanaw ako na. No may papan iti sustento tanak mi. Ipay ko. Ngimno ti ayatek ni Jessa. Pasensya. Dahil tatibanag adyak may pay. Ay, unay kan pare. Panagkunak pare. Gusto lang dahil dyan inarawin ko. Bayat ang nasababay. Ngamin, amo, nga't agdala ang amasaktan, no itantan ko pa'y lang. Jessa, anak ko, agdala ko makayat ko asaludsuden kun ka. Ha? Anya na ita, nanang? Adda ka diit-itad ni Ruel a sustento para iti anak ko. Awan, nanang. Naku na iti amangtad. Ngam awan mo tit-itad na. Jakmat kayat, asyak ti mapan iji pagnana adandaki ni Presi. Tapno agpakaasi amangtad iti sustento. Adda mo trabahok, nanang. Anya? Umdas mo at timatmatgadak iti binulan para kada tayo iti anak ko. Ngum anak ko, responsibilidad ni Ruel dayjay. Tapno saan asika amin ti mangi-provide iti masapsapul ti anak yo. No talaga akayat na ti mangtad, nanang. Isu ti agdisno do amangyag dito'y balay. Saan kat asyak ti mapan ijay? Saan mo't a-pride? Nga makapaibaba iti dayaw kas may sangay na.
Ama, nakaragragsakak amang buybuya iti anak ko nga agay-ayam. Nakaragragsak. Nagpaspas at talaga ti panawan. Kasla ka ano laang idi baby. Anak ta ko nam Imbilang kumutin kaspudpud nung anak ko ti anak mo, Jessa. Agyam anak mo kasta, Joren. Maragsakan akmat para ken ko ana. Nang runa no, awagan na kapapa. Ay, naimbag ka pa'y. Taam mo nga isakit ti anak ko. Ngamtipod no nga amana. Pulos. Amom, Jessa, naglakat ti agbalin nga ama. Ngam nagrigat mo't ti agpakaama. Iso adakkel apag yamyamanak kan ka. Gapo iti panagayat mo kada kami nga gina. Awan ang yaman na. Kinapudno na. Basit lang nga panawen. Agkalay sa tamutin. Nayunak lang turnong ko. Nagawan apain mo, prese. Apay naaramid mo, taytoy. Pakawanin ako, Maruel. Anya? Panagkunam ka di, kat basta latan ang mapakawan kay ti daytay naramid mo. Agasaman, tainyawid mo pa'y dito'y dagos taday jay alalaki. Pakawanin ako nakmanan. Ngamjak mailibang ani Clyde di ay ayatan. Anya? Sakbay asimangbay ka itibiyag ko. Adan ni Clyde. Nabayag laang anaawan. Gaputa nag-abroad. Ngam itata nagsubli. Jak mailibak ng aging gaita kat ay ayatak lata. Awanan kay tibain. Pinalawak ti pamilyak gapukin ka. Ita, kastoy ti isubad mo kanya. Sige! Tumpaan nak aging gat kayat mo. Basta kalpasan ti panagsarita ta. Pumano kan. Kat pang-asim ta saan kan nga pakpakita kanya. Saan kan ngay ayatan? Apay ngayon may kaditi balay. Anyat gagaram. Agyaman ak, Jessa. Gaputa pinastrak naklat ta. Imayak, kaputa kayat ko asarong karang tanak ta. Kasta. O sige. Urayam amariin. Nakaturog pa'y ngamin. Kasta ka di. Ala, agtugaw ka lang dita. Mangisaganak iti merienda. Agyaman ak, Jessa. Anya nga kan tiga po nga imay ni Ruel ije balaya. Pinasyar na lang ti ubing, Joren. Jakmat ipaidam kan kwa na. Gaputa isukat nga ruti amana. Maawatan ka. Anya ka laki din na ya. Awan parikot kanya. Nga uray umay na sarong karan. Agyaman akno kasta. Kunaklaki tino makaungot ka kanya. Awan terumbang apagungtak. Gaputa amok mat. Kun adda pa nagtalag ko ken ka. Asak lang ti ayatan. Husto ka iti daytang imbagam. Sika lang ti ayatan. No agkit kita kami man kini Ruel. Kat gapu laang iti anak mi. Co-parenting laang. Kumbaga. Anya? Nagsina kayon iti dayjay apresi? Wan, Jessa. Kinapuno na. Awaning tamo kapapanak. Wano pagsubyak. No sana sika. Anya? Pangasim. Di mo ko maipaidam ti anak ta kanyak. Iti ka naman. Saan ko ngayon paidam ti anak takan ka? Sika ti bastalatan anang talikod kada kami. Gapo iti babae. Ngamawanan dayjay. Gapo ta inaklon kumatan.
iti kaano man. Saan ko nga insuro iti anak ta, aguraan na ka. No di kat insuro kan kwa na, asikalat ta ti amana. Agyaman nak, Jessa. Kapot oray ka sa ti kinadagas ko nga ama, kinasawa kin ka. Kat nagtali na idlat ti kinasayaat mo. Awan magunod ko, no panggapak ti agibalas. Iso abinaybayan kay lata. No maipapan iti anak ta. Sarong karam lata, anytime. Ngamday to iti maibagakan ka. Di nakiraman apakibiyangan. Gapot adamatan bukod ko abiyag. Arumbang laang asaan mo apakibiyangan. Anya? Agsarita ta. Maipapan laang iti ubing. Co-parenting laang, Ruel. Tiawanan ba'y na lalaki? Kalpasan ti amin, ang sublimot lagayam keng ka. Ay, kunak nga rod no isudan kini presi ti agkagasat. Ngam saan mat gayam? Hadayamat ti happily ever after a relasyon ang alat ti sana nasayahan. Awan ko naktumat. Ita, kasla nakakaasi nung umay ijibalay. Ay, Ngam anya kay nga rod. Asi laang kas may sa agayam. ay rumbang lang. Pang-asim ta saan mo na sublian pa. Makunak ka nagasat ka kini Joren. Iso nga iunay-unay ko ken kaasaan mo na sublian da jala lalaki, friend. Nung naaramid nan iti na minsan, posible nga aramidan ng tumalen. Jessa, itay ka pa'y palpaliwan. Ha? Kastaw na pa nag-is-isam mo. Kabayatan ti pa nag-cellphone mo. Asino ti kachachat mo? Ha? Apay, anya ka di ti parikot mo? Kat agi sa maklata Apay, makaungot ka? Ha? You don't have the right in everything I do. Ada bukod ko, kan bukod mo abiyag. Umuna iti amin. Impakaawat ko kan ka. Ako parenting laangan ti adda iti nagbaetan ta. Para iti anak ta. Ngam no maipapan kanyak. Awan ti rumbang apakibiyangam. Gaputa saan tamat anag kalaysa. Akas iti kanayod mo nga ibaga iti kanya. Anya? Imulam iti panunot mo. Ako parenting laang ti kaaddam ditoy. Awan ti rumbang apakibiyangam. Apayakas ta tilang ang Ruel. Ha? Pasensya ka kuman iti panagsasao ti anak ko kan ka. Ayos lang tayo dyan, Ana. Diyan mo mapabasol ni Jessa. Napayakas siya iti panakilangan na kanyak. No daman ti mapabasol. Katsyak na ita. Kinapudno na. Kastaw na'y ababawi ti mariklik na kita. O sa anak ko nag-aramid iti sana ng sayahat. Nalapit. Aging gayta, da kamilat ta. Ay, Aklo na ka siyak tinagpitot, Nana. Siyak tinagkurang. Magsakit ang panunutan. Ako parenting lang. Tiyad tayo tinagbaytan mita. Ngamidi, nakaragragsak kami, mat. Ngam dinadahil ko lang, Nana. Isang pasol ko na ito. anya ngay ngarod paro. Adal day taken ka. Asaan nga amin abanag apanawam, ket mabalin mo lat ta asublion iti kaano man akayat mo.
Gusto ni Jessa, nana. O saan nakarumba nga makibiyang itibiyag na ita. Gaputa saan ko ngayon parik na ti ayat ken pamatag karagiti gundaway akasapulan tak nga gina. Nawan maramidak, ludikat aklunak ti amin. Rowell. Pagyamanak pa ikit Tore kastoy ti set up mi. Kat saan nang ipaidam ti anak mi kanyak. Nga ure kas taunay ti kina-irresponsablek nga ama. Anyat kahit asawan da ito'y invitation, Jessa. Invitation ti panagkalay sa amin kini Joren, Ruel. Oh. Gayam. Saan ka gayam nga aware anya? Anya? Kaya't ko laang nga ipakaamukan ka. Ani Joren tinabayag akaayan ayat ko. Siguro, adadwa atawan ang napalabas. Manipod pinanawan na kami. Sakbay ang nagdaton kanya. Anya? Awan mat makunakan ko na. Gaputa responsable mat. Kan mapagwadan nga ama iti anak ta. Ti anak ta, abas talatan pinagtalikudam. Jessa. Adakan ka. No agtalinaad kalata ditoy para iti anak ta. Ngamno ti panagkunam. Kat kasla ka nga angin para kanya. Nawaya ka apumanaw. Ngamno para iti anak ta. Ala, agtali na adlat ta, ti co-parenting iti nagbaetan ta. Saan nga ay ayam tirik na ti may sa atao, abas talatan panawan kan sublian. Isu nga ikantay kuma iti patag dagiti tao arumbang nga ipatag. Tapno awan ti pagbabawyan tayo iti udina. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay.